Et au chapitre politique, Maïna Sage, officiellement candidate à la succession d'Édouard Fritch à l'Assemblée nationale, elle a déposé sa candidature ce matin au Haut-Commissariat. Les candidats verts et bleus n'ont pas encore officialisé leurs annonces, mais on sait déjà que Tauhiti Nena, candidat dans la première circonscription il y a 2 ans, repart en course. Pour Maïna Sage, rejoindre l'équipe du Palais Bourbon en cours de mandature n'est pas un handicap, bien au contraire. Elle s'en explique au micro de Laure Philibert et de Matei Toutave. Il y a déjà une équipe en place, il y a des chantiers qui sont ouverts. Je m'inscris complètement dans la continuité de ce programme. Donc, pour moi, il y a déjà une ligne directrice de tracée. Je me prépare très concrètement en travaillant à fond les dossiers. C'est ce que je fais essentiellement depuis un mois, hein. Et il y a des priorités. Aujourd'hui, dans les chantiers qui sont ouverts, c'est aussi de rappeler à l'État ses engagements, à la fois en matière de solidarité, en matière d'accompagnement de notre développement économique, faire prendre conscience aussi à l'Assemblée nationale, eh bien, des particularités du pays, qu'il y a un respect de nos compétences, que nos avis sont entendus, écoutés plus qu'entendus, et de pouvoir faire la promotion tout simplement de nos spécificités. Et ces législatives partielles auront lieu donc les 14 et 28 juin. Attirer les gros poissons, c'est l'effet recherché du dispositif d'aide pour les grands investisseurs hôteliers et touristiques. Un projet de loi étudié jeudi à l'Assemblée et qui prévoit une série d'exonérations et d'allègements fiscaux. Des aménagements pour favoriser l'émergence de zones touristiques modernes, futurs moteurs de l'économie polynésienne. Les détails de ce projet de loi avec Laure Philibert et Matei Toutave. Le tourisme, figure de proue de la relance économique. Le gouvernement compte sur le développement du secteur pour créer de l'emploi. Depuis plusieurs mois, il prépare l'aménagement de zones touristiques à l'image de Hawaï, des zones qui regrouperaient des hôtels, golf, marinas, salles de congrès, centres d'affaires, parcs naturels, mais aussi des grands magasins et même des casinos. Elles pourraient voir le jour à Punaauia, Atimaono, sur le site de l'ancien Club Med de Moorea ou encore à Huahine. Reste à trouver des hommes d'affaires prêts à investir dans ces équipements. Pour les convaincre, le gouvernement prévoit une série de mesures incitatives. Exonération douanière, exonération de droits et taxes, allègements fiscaux ou encore mise à disposition de terrains. Sont éligibles les projets de 40 milliards de francs au minimum, une somme à investir sur 6 ans. Ce projet de loi prévoit également un volet social, une contribution de 2% prélevée sur les importations pour alimenter le Fonds pour l'emploi et la lutte contre la pauvreté, un fonds créé pour financer les contrats d'accès à l'emploi. Nous recevons Édouard Fritch ce soir. Ia ora na. Bonsoir. À quoi pourrait servir ce projet de loi pour la Polynésie ? Vous savez, ce n'est pas la première fois que nous prenons des mesures de ce type. Vous avez entendu parler des mesures de défiscalisation pour que les gens construisent, pour que... L'intérêt dans toute cette affaire, c'est de créer de l'emploi. Et naturellement, compte tenu de la mesure des investissements que nous attendons aujourd'hui avec la mise à disposition des terrains que nous avons acquis, nous voulons préparer des mesures pour ce genre d'investissement. Vous savez que le seuil pour pouvoir en bénéficier est de 40 milliards. On ne touche pas, naturellement, oui, c'est une évidence, on ne touche pas aux petits investissements et aux avantages qui sont donnés aux petits investisseurs qui veulent construire des hôtels, des petits hôtels, comme on a construit jusqu'à présent. Mais aujourd'hui, c'est une mesure spécifique que l'on fait pour ces gros investissements. Remarquez que les terrains sont achetés par le pays, donc le pays reste propriétaire de ce terrain. Il ne s'agit pas ici de se défaire des propriétés du pays. Si des grosses zones touristiques voient le jour, est-ce qu'on peut imaginer que l'installation de casinos revienne à l'ordre du jour en Polynésie ? Nous verrons avec les projets qui vont être proposés. Nous n'avons pas connaissance encore aujourd'hui de ces projets. Peut-être bien effectivement que la question devra être posée, non pas seulement au gouvernement, mais aussi qu'on ait une concertation à ce niveau. Oh, non, pour l'instant, je n'ai pas suffisamment d'arguments pour vous dire que je suis pour ou contre. Autre projet dont vous discuterez à l'Assemblée certainement la semaine prochaine, le projet aquacole de Hao. Vous prévoyez une mesure d'expropriation. Est-ce que cette mesure va être applicable à Moorea également ? Non, d'abord, pour ce qui concerne Hao, la mesure d'expropriation n'est pas nouvelle. Le pays peut, pour ses besoins, construction de ponts, de quais, d'aéroports, procède à des expropriations. Donc la mesure en elle-même d'expropriation n'est pas modifiée, à savoir que nous n'allons pas léser les propriétaires de leurs terres. Nous respecterons la procédure. La seule différence qui est prévue aujourd'hui, c'est qu'au niveau du timing, nous n'attendrons pas l'année et demie de procédure ou les 2 ans de procédure avant de lancer le projet. Nous prévoyons simplement que demain, le pays puisse commencer les projets dès lors où la commission des évaluations immobilières aura estimé la valeur de la terre, dès lors où le pays aura mis à la Caisse des dépôts et consignations l'argent nécessaire pour dédommager les propriétaires. Donc, vous voyez bien qu'il y a une différence. Nous avons entendu parler d'un projet de loi il y a de cela 1 an et demi, où vraiment, sous l'époque d'Oscar Temaru, où vraiment là, il s'agissait de léser, puisque le pays se rendait propriétaire de terres dont les propriétaires n'étaient pas identifiés. Édouard Fritch, pour revenir sur les législatives partielles, Maina Sage brigue votre succession. N'est-ce pas compliqué d'arriver en cours de mandature ? Non, ce n'est pas compliqué, d'autant que, bon, nous avons fait appel à Maina Sage parce que nous estimons effectivement que c'est une personne qui est capable de prendre une relève, hein, en cours de route, parce que c'est une bonne technicienne, c'est une fille, c'est une dame qui a montré à l'Assemblée de Polynésie française qu'elle était capable, elle a de fortes capacités. Donc, ce n'est pas si compliqué que cela, d'autant qu'il y a déjà deux députés du Tahoeraa Huiraatira qui sont à Paris, qui connaissent bien les dossiers, et je pense que Maina sera réellement là d'un apport complémentaire à ces deux premiers dossiers. Vous-même, vous allez sûrement succéder à Gaston Flosse. Vous réfléchissez déjà à un remplaçant au perchoir de l'Assemblée territoriale ? Non, nous n'avons pas réfléchi parce que je ne réfléchirai pas tout seul sur ce sujet-là. Ce sera avec mon parti, avec mon groupe à l'Assemblée. Vous ne l'avez pas encore fait ? Non, nous ne l'avons pas encore fait. Nous attendons que les choses viennent. Ce n'est pas une urgence pour l'heure de penser à la succession. Si cela arrive quand même dans les mois à venir, René Temeharo ou Jean-Christophe Bouissou pourraient être de bons candidats. Vous avez cité des noms effectivement de personnes qui peuvent présider. Cela fait 1 an que vous présidez l'Assemblée territoriale. Quel est votre bilan aujourd'hui, Édouard Fritch ? Oh, j'ai envie de vous dire que je trouve en tous les cas, au bout de cette première année, que l'Assemblée de Polynésie française est tout à fait en phase avec le gouvernement. Hein, il y a eu trois rendez-vous importants. Les mesures fiscales que nous avons prises au mois de juillet dernier, la réforme de la fiscalité locale où nous étions, il y a eu le budget du pays, ça s'est très bien déroulé. Et aujourd'hui, nous allons attaquer la deuxième phase, c'est celle de la relance économique, avec des mesures spécifiques qui seront prises pour attirer les investisseurs chez nous. Et je pense qu'à ce niveau-là, nous suivrons aussi. Donc nous sommes en phase complètement avec le gouvernement. Il semble quand même que certains projets de loi prennent un peu de retard. Je pense à celui sur la concurrence. Il a du mal à se concrétiser. C'est une loi qui est très importante. Il faut réellement que le gouvernement nous présente un projet qui soit à la hauteur des espérances. Un, qu'effectivement la concurrence baisse le coût de la vie dans ce pays. Et deux, que cette loi ne crée pas de handicap pour les acteurs économiques qui vont l'appliquer. Donc, le gouvernement prend son temps pour examiner ce projet de loi. Nous ne l'avons pas eu encore à l'Assemblée. Je pense que l'Assemblée demandera un petit délai parce que nous souhaitons à l'Assemblée aussi procéder à des consultations. Mais effectivement, c'est une loi que l'on attend avec hâte et que j'espère sera résolue avant les vacances d'été. Merci Édouard Fritch d'avoir accepté l'invitation de TNTV ce soir. C'est moi qui vous remercie. Oraraʻa poritita i teie nei ʻo Maina Sage, monohia e Édouard Fritch, nā tiʻa ia nō te Tahoeraa Huiraʻatira, e horo atu nō teie māʻitiraʻa tēpute i roto i te tuhaʻa hōʻē, ʻua tuʻu i tā rāua tāpura i te puʻate DRCL i teie poʻipoʻi, e i faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou e tupu teie māʻitiraʻa i te 14 e i te 28 nō tiunu, nō Maina Sage, tei roto ʻoia i te faʻaineineraʻa nō te amo i teie tiʻaraʻa, mai te peu noa atu e manuia ʻoia i teie māʻitiraʻa, tōna mau manaʻo tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia Matahitu Tavaʻe e ʻo Laure Philibert. E ʻere teie ʻohipa e ʻohipa ʻōhie, nō reira ʻua feruri maitaʻi vau, e nehenehe e parau i teie nei, ʻua ʻite hoʻi vau e ʻua ineine hoʻi vau, e haere vau nō te tauturu maitaʻi i tō tātou faʻatereraʻa hau. E faʻaineine vau nā mua roa i niʻa hoʻi ra i te ʻiteraʻa maitaʻi o te mau tuhaʻa ʻohipa, i niʻa i te mau Tuhaʻa faufaʻa roa nō tātou, mai te parau o te RST, hein, te tautururaʻa o te hau farāni i tō tātou ʻāfata autaeaʻeraʻa. Terā te hōʻē tuhaʻa faufaʻa roa nōʻu, e tē vai ra atoʻa te tuhaʻa i te pae nō te tātararaʻa o te fifi fenua. I roto i te ʻōpuaraʻa ture a te faʻatereraʻa fenua e tuatāpapahia i teie mahana maha i muri nei, ʻua rau te mau ʻōpuaraʻa e manaʻohia ra e tūraʻi, mai te parau ānei nō te fenua, tā tātou rā e tāpeʻa mai i teie pō, te parau ia nō te haʻamāmāraʻa tute, i niʻa iho ā i te pae o te fāriʻiraʻa rātere, tā Matahitu Tavaʻe, ʻo Laure Philibert i tuatāpapa roa mai nō tātou. Faʻamāhuta te fāriʻiraʻa rātere, te fā rahi ia o te faʻatereraʻa hau fenua, nō te ʻume mai i te mau ʻona rahi, hōʻē ʻōpuaraʻa ture teie e faʻaineinehia ra. Te fā, tūraʻi te paturaʻa o te mau hōtēra, hōʻē rāveʻa, faʻaʻore roa raʻa i te mau tute i niʻa i te mau materia poroʻihia nō te patu, e ʻaore rā nō te tātaʻi i te mau hōtēra. E aha rā, nō te mau tāpura ʻohipa atoʻa, tē ani nei te hau fenua ʻia tauturuhia te mau ʻōpuaraʻa rahi i niʻa i te faito 40 miria farāne i roto i te hōʻē puʻe tau 6 matahiti. Te auraʻa, e ō mai te mau ʻōpuaraʻa rahi mai iā Mahana Beach nō ʻOutumaoro, Mahana Beach nō Moʻorea, te ʻōpuaraʻa nō Atimaono e tē vai atu ā. Te tahi atu rāveʻa nō te ʻume i te mau ʻona, haʻafānaʻo i te mau fenua a te hau, nō te hōʻē puʻe tau maoro nō te paturaʻa i te mau hōtēra. E haʻamau-atoʻa-hia hōʻē tute i niʻa i te faito 2%, nō te mau materia poroʻihia nā te ara. Tuhaʻa moni tei tuʻuhia atu i roto i te ʻāfata tauturu i te feiā nāvaʻi ʻore e te feiā e ʻimi nei i te ʻohipa. ʻA mahana maha, teie ʻōpuaraʻa ture e tuatāpapahia ai i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Edouard Fritch, ʻia ora na paʻi i te fārereiraʻa i teie pō. ʻIa ora na maitaʻi tātou. ʻIa ora na maitaʻi. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i teie veʻa, ʻua faʻaroʻo aʻe nei tāua, e ferurihia ra te hōʻē ʻōpuaraʻa ture nō te tauturu i te mau ʻona, i te pae hoʻi nō te hōtēra, e aha mau nā te tumu? E tuʻu au maitaʻi terā parau tauturu i te mau ʻona, ē. Tā tātou e hinaʻaro nei, e huti mai te mau ʻona roto i tō tātou fenua, e faʻaʻōhie i tā rātou ʻohipa, e te mea hoʻi rā e hinaʻarohia nei, ʻia haere mai rātou i ō tātou nō te faʻatupu i tā rātou mau ʻohipa rarahi. Nō reira e tuʻuhia e te hōʻē faito 40 miria, terā faito e faʻahitihia ra, nō teie mau ʻona e hau atu tā rātou moni e faʻaʻohipa i ō tātou nei, teie faʻanahoraʻa teie nei, e ʻere te faʻanahoraʻa ʻāpī teie. I teie mahana, ʻia hāmanihia te mau hōtēra mai tei hāmanihia i roto i tō tātou nei fenua, e tātarahia hoʻi te tute i niʻa i te mau materia o tā rātou e faʻahaere mai, e i muri mai, e tātara-atoʻa-hia te tute, i niʻa hoʻi te ʻava o tā rātou e inu ra, i niʻa hoʻi te māʻa o tā rātou e faʻaʻohipa ra, i niʻa hoʻi te ʻahu o tā rātou e faʻaʻohipa ra, nō te taʻotoraʻa, mea rahi te mau faʻanahoraʻa, e vai nei i tō tātou nei fenua. Terā rā, ʻua hinaʻaro te faʻatereraʻa o te fenua, ʻia tāpeʻahia terā tute, 2%, ʻo tei faʻautahia i niʻa ia tātou pāʻatoʻa, i niʻa atoʻa ia rātou, e tauturu nei teie ʻāfata, nō te feiā veve tā tātou i faʻaroʻo aʻe nei, te feiā ravaʻi ʻore, tiri atu terā ʻaita i tātarahia. Edouard, nō teie paʻi ʻōpuaraʻa faʻaʻamuraʻa e tupu iho, tātara mai noa, e aha mau nā te auraʻa nō teie parau procédure d'expropriation de grande urgence. ʻUa ʻite ʻoe, hinaʻaro nei te hau fenua e faʻatupu i te tahi mau ʻōpuaraʻa rarahi, nāna e faʻanahohia i te taʻatoʻaraʻa. ʻEre, hāmani i te uāhu, hāmani i te ʻeʻaturu, te tahi mau fare nō te faʻatereraʻa o te fenua, e ʻaore rā mai teie e tupu nei i Hao, nehenehe ʻoia e hoʻo mai te mau fenua, nā roto i te faʻaheporaʻa, expropriation, te reira i te parau. Noa atu ā, ʻaita te fatu fenua e hinaʻaro roa ra e hoʻo, terā rā, e hinaʻarohia tōna fenua, e tupu te mau taoʻaraʻa parau. Tae roa mai i teie mahana, e nā terā faʻanahoraʻa i roto i tō tātou nei fenua, te mea noa e hinaʻarohia ra i teie nei, nō te mea, tē rū atoʻa nei tātou, ʻeiaha teie mau taiete ʻia haere i rāpae atu e faʻaʻohipa i tā rātou moni, tē hinaʻarohia nei, i te taime ʻa faʻaotihia e teie te mau tāpū fenua e hinaʻarohia, nō te faʻatupu i taua mau ʻōpuaraʻa ra, e faʻahaerehia hoʻi te procédure d'expropriation, ʻoia hoʻi, e tītauhia te mau fatu fenua mai te peu i te hōʻē taoʻaraʻa parau, faʻataʻaraʻa te faito moni. Nā te hōʻē tōmite piʻihia Commission d'évaluation immobilière, e hiʻopoʻa, e aha te faito moni e tano. Te auraʻa ʻaita rātou i vaiiho ʻōtarehia. ʻAita, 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 e ʻere te faʻaʻereraʻa, ʻere? E ʻitehia te faito o te moni e au nō te reira, e faʻataʻahia te reira moni i roto i te hōʻē ʻāfata, Caisse de dépôt et consignation. Te mea i taui i teie mahana, i tītauhia, ʻia oti na teie mau taoʻaraʻa parau, hou te tiripuna faʻaoti roa atu ai tāna faʻaotiraʻa, ʻia nehenehe te hau fenua e faʻatupu i te ʻohipa o tāna i ʻōpua. Tōna auraʻa ra, e ʻite tīaʻihia te matahiti hau, ʻaore rā te piti o te matahiti, nō te faʻatupuraʻa i teie ʻōpuaraʻa, e rū ra te hau fenua i taua taime ra. E ʻere te faʻaʻereraʻa, ʻere, e ʻere mai terā ture tā te tāvini huiraʻatira e hinaʻaro e faʻaʻohipa i teie matahiti i mahemo roa nei, ʻoia hoʻi te hōʻē ture, ʻo tei faʻariro i te hau fenua ei fatu nō te mau fenua, i ʻore i ʻitehia ʻo vai mā te mau fatu. E ʻere te reira roa atu. E teie te mea ʻua terehia e haʻamāramarama i te huiraʻatira i niʻa i te... ʻUa haʻamatahia te haʻamāramarama, ʻua ʻite au ē ʻua tere te peretiteni ʻō, parau mau, mea faufaʻa terā parau tā ʻoe e parau ra, ʻia haʻamāramarama maitaʻihia, ʻeiaha i ʻō noa te taʻatoʻaraʻa, ʻeiaha paʻi te manaʻo ʻino ʻia tupu roto i te feruriraʻa. E ʻere te faʻaʻereraʻa, te mea noa e hinaʻarohia ra, mai te peu tē vai ra te ʻōpuaraʻa, e tano ia ʻia haʻavitivitihia te faʻatupu i te reira. Te tahi atu uiraʻa, e Édouard Fritch, mai te faʻatereraʻa Gaston Flosse, ʻa tahi matahiti ʻoia i te faʻatereraʻa, ʻo ʻoe atoʻa, tahi atoʻa matahiti ʻoe i te amoraʻa mai te tiʻaraʻa peretiteni nō tā tātou fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e aha tā ʻoe pūʻohuraʻa mātāmua? Te pūʻohuraʻa, ʻoia hoʻi tō mātou turu maitaʻiraʻa i te mau ʻōpuaraʻa a te hau fenua i tāvaʻe tiurei mai ʻāriʻa nei nō te pae o te tereraʻa faufaʻa, i teie poʻipoʻi ʻua tītau ai te veʻa nō te faʻaʻite ia rātou, tē haere ra tātou i niʻa i te piti o te taʻahiraʻa, maori rā, i teie ia ture tā ʻoe e faʻahiti mai nei, e tē vai ra te mau ture i muri, ʻo tei faʻatupu i te ʻohipa i roto i tō tātou nei fenua, e ʻoia hoʻi e faʻahaere mai te mau ʻona, nō te hōroʻa i te ʻohipa nō tō tāua huiraʻatira, e tīaʻi nei i teie mahana tei roto ʻoia i te rūraʻa. I taua vāhi ra mea maitaʻi. E nehenehe atoʻa e parau i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua i teie mahana, mea tupu maitaʻi te mau taoʻaraʻa parau. ʻAita e tāpūpū nei te parau a te mau tiʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua. Terā rā, te mea noa e hinaʻarohia ra, ʻia faʻaea paʻi i niʻa i te tumu, ʻeiaha te mau taoʻaraʻa parau poritita ʻia faʻahahi atu te manaʻo o te ʻāpoʻoraʻa rahi. Édouard Fritch, te tahi atoʻa, tē piʻi ra te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira nō teie mahana maʻa, i te huiraʻatira ʻeiaha roa atu e haere i teie māʻitiraʻa nō ʻEuropa, e aha te ʻohipa ʻaita ʻoutou e tūʻati ra i roto i teie faʻatereraʻa nō ʻEuropa? ʻUa ʻite ʻoe, teie māʻitiraʻa, pāpū roa iāʻu ē, ʻaita hōʻē tamariʻi Tahiti e ō i roto i te ʻāpoʻoraʻa o te mau député e vai ra i Peretitā, i Bruxelles. Tōna auraʻa ra, mai te tau e te tau, faʻaʻere-noa-hia tātou i teie mau tiʻaraʻa. Hau atu rā, ʻaita atoʻa tō tātou fenua e fānaʻo maitaʻi nei i te tauturu nō roto mai i teie hau nō ʻEuropa. 3 miria e ʻere mea rahi. E ʻere te mea rahi, nō te mea, ʻia hiʻo tāua te ʻohipa e tupu ra roto i te tahi atu mau fenua nā te ara, mau fenua ʻehu rāʻau, e ʻere e 3 miria, e 30 miria, tē taʻa ra iā ʻoe. I te mea ē, te mau taʻata ʻo tei, tā tātou i māʻiti na i te mau matahiti haerehia mai, ʻua ʻaro rātou nō tō rātou mau motu, ʻaita rā rātou i taoʻa mai tātou. Tāʻu e vāhi hinaʻaro ra e haʻapāpū iā ʻoe, ʻaita mātou e hinaʻaro nei e tōtōā i teie māʻitiraʻa, tā mātou noa e parau nei, haʻapae nō te faʻaʻite i tō tātou manaʻo ʻinoʻino i te ʻohipa e tupu ra i te hau i ʻEuropa, e i tō tātou mau taeaʻe atoʻa i Taratoni, nō te mea, tōna tanoraʻa mau nō tātou te député i teie matahiti. Mai te piti rā o te manaʻo faʻahiahia, maori rā, ʻua faʻaʻite te peretiteni, ʻia oti teie māʻitiraʻa, e haʻamauhia te hōʻē tōmite e tere i te fenua Peretitā, nō te haere e faʻaʻite i tō tātou manaʻo ʻino, e ʻimi te mau rāveʻa, ʻia tupu te tahi mau ʻōpuaraʻa i ō tātou nei. Édouard, hoʻi mai na tāua i te parau nō te māʻitiraʻa député, ʻo Maina Sage tei māʻiti e te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, nō te aha ʻaita i rave mai te tahi tino, ʻaore rā te tahi mero, nō roto mai hoʻi i te pupu Tāhōʻēraʻa? Nā mua, mea tano ia tātou ʻia ʻite, ʻaita hōʻē taʻata, ʻaita hōʻē tino vahine i roto i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i haʻapāpū mai e hinaʻaro ai terā tiʻaraʻa, te manaʻo ra vau. Nō te aha? Nō te mea, ʻua ʻite atoʻa tātou, i roto i teie tiʻaraʻa, mea faufaʻa roa te ʻohipa e tīaʻihia ra i Farāni. ʻUa ʻite ʻoe, mea rahi te mau ʻohipa ʻo tei haʻamatahia mai, te parau o te fenua, te tautururaʻa, te autaeaʻeraʻa, rotopū ia tātou e te hau Farāni, te faʻaineineraʻa i te haʻamaitaʻiraʻa i tā tātou papa ture, ʻua manaʻo mātou ē, ʻo Maina te hōʻē tino vahine tano maitaʻi, nō te haere e tuatāpapa e faʻaō iāna, roto i te mau taoʻaraʻa parau, ʻoia, mea rahi roa technicité, ʻoia, te mau tuatāpaparaʻa i te mau ture, ʻo Maina, roto ia mātou, i teie mahana e nehenehe e parau ē, ʻo tei pāpū, ʻo tei ʻite maitaʻi i te ʻohipa i paʻepaʻe ai mātou i teie tamāhine tā tātou. Te tahi uiraʻa hopeʻa roa haʻapoto noa mai, Édouard Tepahonno, ʻua haʻapāpū Gaston Flosse nā ʻoe e mono atu iāna, mai te peu noa atu e fifihia ʻōna i te pae nō te ture, ʻua ineine ʻoe? E, ʻua ineine au, i te ʻohipa nei au i roto i tō tātou fenua i teie mahana nō te paʻepaʻe i te mau ʻōpuaraʻa a te hau fenua, tōna auraʻa ra tē ʻite atoʻa ra vau te ʻohipa e tupu ra i roto i te hau fenua, tē paʻepaʻe atoʻa nei au i te mau ʻohipa i te hau Farāni, ʻua ineine au, nehenehe e parau, tīaʻi atu tātou, tē faʻahiti pinepine nei te ʻohipa, ʻaita. Nā vai mono iā ʻoe i te ʻāpoʻoraʻa rahi? Te reira vāhi ra ʻaita mātou i paraparau atu ra, nō te mea ʻaita te taiʻo mahana i faʻataʻahia atu ra. Tīaʻi, faʻaitoito te faʻaʻoromaʻi ra. Édouard Fritch, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai, te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, faʻahaʻamanaʻo vau, peretiteni ʻoe nō tā tātou fare ʻāpoʻoraʻa rahi, māuruuru maitaʻi.